Ah putain, il était avec nous lui. Ah putain. Vas-y, vas-y. Ah me tirez pas dessus les gars. Oh putain. Quoi? T'es sûr? Moi j'ai entendu passer derrière. Bon attends, j'y vais, t'inquiète. Je suis pas sûr. Je regarderai sur la vidéo. Il y a plus de snipers les gars. Oh oh oh. Vas-y, avancez, avancez. Putain de branche. Putain de sa mère. Putain, je tombe. Non. Oh, en tout cas, j'ai rien senti. Il sort, il sort, il sort. T'es chez dans la réplique? T'as me tire dessus là, le sniper. Oh, sa mère, monsieur. Il passe au-dessus du coup. Qui tire là? Putain.
Il y a rien bizarre qui m'a pas touché. Je vais faire derrière la colline là. Ah, doucement là. Putain. On est au même endroit les gars. Touché. Touché. Je sors. Ah, je tiens la vie. Ah, je passe. Ouh. C'est pas chiant un peu. Oh putain, il lui en veut. Attends, je suis sur le côté un peu. Touché. Bien joué. Oh, dans la GoPro.